Noqanchispaq unanchayninchiskuna. Llapan suyukunan imaymana kaqniyuq kananku, mayninpiqa rimayniyuqpas, qhawarichikuyniyuqpas, chaykunataqmi waq llaqtakunaq reqsinanpaq, hinallataq mana pantay kananpaq. Suyuq unanchayninkuna sutichasqa kanku. Perú suyuq unanchayninkunaqa maypachachus qespiyta tariparqanchis pacha paqarinchisqa karqa. Chayqa suyunchis awqanakuypi España suyumanta qespi kawsay maskay pachapin qallarirqan, 200 kuraq wataña. Perú suyupaqa kimsa hatun reqsisqa unanchayninkuna kan. Unanchay, Yuraq llimp'iyuq, puka llimp'iyuq kanku. Escudo Nacionalqa, suyunchispa qhapaq kaqninkunata reqsichiwanchis. Wik'uñaqa uywamanta qhapaq kaqninkunata reqsichiwanchis. Kina sach'aqa quramanta, yurakunamanta kaqninkunata reqsichiwanchis. Quri qullqiyuq cornucopiataq suyunchispa imaymana qurinta, qullqinta reqsichiwanchis, hinallataq sumaq kawsay reqsichikuq. Takiykunapas suyunchispa unanchayninkunaqa kallanmantaqmi. Kimsa kaq suyunchispa chanin reqsisqa unanchayninqa qispisqa takiyninchis kallantaq. Qispisqa takiyninchisqa qispisqa kayninchismanta riman, qispisqan kanchis, pasaqpaq kallasunpuni. Hinaña unanchaykuna qallariy pachakunapi t'ikrasqa karqan chaypas, manaña t'ikrasqañachu takyakañan, kunan pacha riqsisqanchismi. Riqsisqa chaninchasqa unanchaykunamantaqa wakkunapas kanqaraqmi, tukuy imaymanakuna, qhawaykuna, chaywanmi Perú suyu runakunaqa riqsisqa kanchis, may llaqtapi tiyasqanchisman hina. Kay hinaqa escarapela kashan, chaytaqa qhasqupi suyunchispa p'unchawninpi churakunchis. Suyunchispa allpanpa siq'in, q'ara k'umpu hayt'ay, q'ara k'umpu t'aqllay p'achakuna, wakin pukllaqkunan p'achankunapi ima. Machu Picchu llaqtahina llaqtakuna. Perú suyupi riqsisqa ñawpa runakuna, Perú suyu amachaq runakuna ima. Suyuchispa unanchayninkunaqa Perú suyupi runakunaman riqsichiwanchis, tukuy imaymana kawsayniyuq kasqanchista riqsichinakunchis, huk ayllu hinalla, huñulla, kuskalla ñawpaqman puririnanchispaq, llapallanchispaq sumaq kawsay taripananchispaq. Ay, no grabé. No, mentira.